Chers amis internautes, merci d'être présents pour sa point de presse ki nou finn tenir azordi. Nou biro politik finn sieze avan sa point de presse la. Biensir, nou pa pou abord tou le size ki finn diskite dan le biro politik, me nou pou abord selman lakestion di komite dakey ki ti previ demin pou akeyir le Premie Minis o pei. Me mo pou invit nou kamarad Rama Valayden pou prezant zot ladesizion di biro politik e lamars a swiv. Mersi, José. Amis de la presse, bon apremidi. E tou bann dimoun ki pe get nou, tou bann patriot, tou bann amoureux de la paix, e ankor enn fwa, nou remersi zot si zot pe ekoute. Donk, nou tem zordi, apre nou biro politik, se sinp, se le tem nou, ki sitiasion politik, avek osi nou komite dakey. Lasitiasion politik a Moris inn konpletman sanboule depi merkredi. Nou ti deza lor enn backdrop an filigrann e ki ti pe peze tre, tre lour lor latet sak Morisienn, Morisien, Rodrigez, Rodrige, Agadeen e Agadeen, se bann mezir ki Morisien ti bizin pe soufer parski pri inn ogmante. Pri inn ogmante pou plizier rezon, me pri inn ogmante sirtou a Moris, se parski le gouvernman napa ena okenn plan alternativ pou alevie, pou diminie linpak ki pri ena lor lasosiete morisienn. Kan nou dir sa, li bon nou dir li vit, nou dir sertenn soz. Par exanp, dan Moris, nou konsian, nou konsian ki odit apre lodit, PAC apre PAC, setadir, mo pe dir sa, la Public Accounts Committee. Trwazieman, nou koz osi bann gaspiyaz lor bann proze, nou koz lor bann frod, nou koz lor koripsion. Par miliar de roupi, le gouvernman inn les al dan drin. Le gouvernman inn konsian ki nou finn gagn enn premie Covid. Nou konsian ki le World Health Organization finn dir osi ki nou ena pou viv avek le Covid pandan enn bon bout de tan. Le gouvernman konsian osi ki donk, si nou pa fer atansion, si nou pa planifie, nou pou trouv nou dan enn sitiasion tre, tre difisil, parski Lil Moris, so resours, li napa infini. Nou trouv depi le 22 fevriye sa lane la, nou trouv lager, linvazion de Likrenn par Larisi. E lemond nepli ditou parey. Nou ti pe koz enn lemond ki zame pou parey ankor avek lapandemi, me apre le 22 fevriye, nou koz enn lot lemond. Enn lemond ki pa pou parey parski ena enn sanboulman konple o nivo mondial, o nivo militer, o nivo bann alians e avek bann konsekans ki pou ena. Or, le gouvernman morisien paret ki pa ti prepare pou post-Covid, pa'nn prepare pou Covid, pa'nn prepare o prezan, pa'nn prepare pou lefitir. E zordi, azout avek sa, seki pe gagne o nivo lager, nou rant dan enn sitiasion tre, tre difisil. De lot kote, le gouvernman, avek la depresiasion de la roupi par rapor a dolar, le pri di fre ki le gouvernman inn fer, nou trouv nou ankor dan plis dan problem e le gouvernman paret e inn konfirme ki pena okenn plan. Pena okenn plan e nou kontign zere e nou dir nou pou prete larzan, kontign si pe al Lenn, demin petet pou ena larzan, sa pou ed. E dayer, le dernie bidze, le dernie bidze, bann dimoun ki lir le bidze, bann dimoun ki get le bidze e ki reget le bidze ankor enn fwa, pou trouve ki boukou nou larzan, kan nou gete, nou pe baze lor larzan ki nou pran par lign de kredi, bann larzan ki nou pran lor seki nou apel par bann pre. Donk, inn amenn enn ogmantasion bann pri. E kan inn amenn enn ogmantasion bann pri, sa ena enn cascade effect lor tou bann zafer. Nou pe koz petrol. Nou pe koz, setadir lesans, nou pe dir petrol, nou pe koz lesans, nou pe koz diesel e ot. Me bann kamarad, enn zafer sinp e net. Kan enn gouvernman kone pou ariv sa bann problem la, eski finn omwin ena bann rankont avek bann diferan body ki kapav diminie linpak ki ena lor piblik? Larepons se non. Donk nou, nou koumans tre to, parti politik, antan ki parti politik, avan laformasion mem de Linion Pep Morisien, nou dir dimoun ki manze inportan. Lepep bizin ena so baz. Labaz se manze. Labaz se so minimem ki li bizin bwar. Labaz se so medikaman. Me tousala gouvernman inn fout pa mal. Inn fout pa mal. Pa'nn finn ena okenn rankont avek, par exanp, bann ki fer elver de poul. Pena okenn rankont avek bann elver ki kontrol le kote bef. Pena okenn elver le kote por. Pena okenn rankont finn ena avek bann seki nou apel ti planter, e mem bann dimoun, bann gro sekter ki rant dan plantasion legim, pa'nn finn ena okenn rankont. Pa'nn finn ena okenn plan pou semans. E dayer, Moris ena enn mank de semans avek pri semans e nou pa'nn fer kiksoz o nivo nasional. Donk, sesi di, nou pou gagn sans revinn lor la. Me ki plis inportan, finn ena merkredi, bann zenn finn organize. E bann zenn inn organize, Linion Pep Morisien, zot fer apel a Linion Pep Morisien, e Linion Pep Morisien, avek nou ankraz ki nou ena sirtou dan bann plas kot le pli defavorize, nou'nn al sir plas pou dekant lasitiasion. Mo dir bien, nou'nn al sir plas pou dekant lasitiasion. Ki nou'nn fer? Lekip biro politik ki ti zwenn dirzans sa swar la, nou'nn desid pou al sir le lie kan emet inn fini koumanse, kan apel li tout form de revolt fini koumanse, nou'nn al a Camp Levieux. E ki nou'nn fer avan al Camp Levieux? Mwa, avek mo kamarad Jean-Claude Barbier, tou lezot lekip, me mwa avek Jean-Claude, nou'nn pas par lastasion de Rose-Hill, nou'nn fer enn lantre, nou'nn dimann pou zwenn le DCP. Kifer bizin zwenn le DCP? Nou anvi zwenn le DCP pou fer le DCP konpran ki nou pe vini pou trouv solision. Setadir, zwenn bann dimoun, fer mediasion, dekant lasitiasion e an dimann lapolis larg sa de zanfan ki finn arete, de zenn ki finn arete la, e fer apel a bann dimoun pou al lakaz. Nou'nn rant laba. E zot remark bien ki nou'nn rantre dan enn fason bien reflesi. Lapres temwin. Nou'nn rantre, nou'nn al stasion dabor, nou'nn zwenn bann sef de polis, nou'nn zwenn bann SSU, e kan fini zwenn bann dimoun, mo'nn zwenn osi bann lezot kamarad avoka ki ti la sa moman la, e mo'nn dimann a Misie Beacon e Misie Rassen ki nou anvi ena enn rankont. E mo panse lasitiasion dekante si ou larg bann dimoun. E krwar mwa, lexperyans ki ena, se enn ki pe paret pe servi de tout sort fason. Lexperyans ki mo ena, parski mo'nn trouv boukou, boukou bann emet, mo dir, ou larg sa, tou zafer pou kalme. Answit, mo'nn al ver bann zenn, mo'nn koz ar zot, mo dir, nou pe koze, e si larg bann dimoun, e lapres ti prezan, mo pa ti koz nanye an prive, mo'nn retourn ver seki nou apel lastasion, nou'nn diskite e mo'nn gagn bann garanti. Mo ti linik dimoun ki pe koz avek lapolis antan ki avoka. Premie garanti ki nou'nn gagne, pou larg sa de zenn la. E pou larg sa de zenn la toutswit. E pou larg sa de zenn la toutswit, e zot pa pou ena sarz lor zot avan ki lapolis kontakte nou. Setadir, si pou ena sarz, lapolis bizin kontakte nou. Deziem, si pou aret enn dimoun dan larezion de Rose-Hill, pli partikilierman Camp Levieux, pou pas atraver mwa, e lerla mwa, mo pou get lezot avoka, nou pou fer letravay. Kifer nou santraliz li? Nou santraliz li avek enn sel bi. Enn sel bi, setadir pou sa de zenn la kone kisannla, ar kisannla pou koze, lafami kone ar kisannla pou koze, bann manifestan kone ar kisannla pou koze, e de lot kote, lapolis osi konsian, ena enn chain ki kler e net. Lapolis inn larg zot. Nou'nn al ver bann dimoun e answit lesoz inn kalme. Ti ena osi, sa moman la, ti ena nou kamarad Darren ti prezan. Darren inn prezan toulelon. Inn ede a kalme, inn ede a dezamorse. Sa fini. Bien bon. Yer, nou aprann ki pou ena enn manifestasion par Darren. Nou, nou ti ena bann rankont ki ti fixe pou samdi midi a Camp Levieux. Ou kone, kan ou dezamors enn bom, kan ena enn pep ki pe manifeste, ou anvi dezamorse, ou bizin organiz enn rankont pou fer dimoun konpran ki ena enn aveni. Aveni la kapav dan lanegosiasion, aveni la kapav dan bann rankont, aveni la kapav dan bann propozision o gouvernman, aveni la osi kapav dan enn form kot dimoun dir seki zot ena pou dir, non selman lor pri, me osi sitiasion dan lekel zot pe viv. E se pou sa ki nou ti met reynion la demin. Touzour, e mo ti dir lapolis, dan le but de dezamorse e abes tansion. Me yer, rimer fane, li bon konpran sa. Depi gramatin, rimer fane e lapolis pe tourn dan lezanviron pou aret X, pou aret Y, pou aret Z. Bann zenn dan Camp Levieux, dan enn sitiasion de tansion extraordiner. E si bien ki ver apartir midi, nou dan Camp Levieux. Inn dan Camp Levieux, apre sa, nou al get lapolis. Mo dir lapolis pe anpes bann zenn rant laba, pe anpes bann zenn par isi, pe met ADSU, pe met lezot dimoun, kouma dir, pou al zot lakaz, napa fer sa klima de terer, napa fer sa klima de represion. Eski ou bizin tel? Eski zot gagn lord, kontrerman a seki inn pase merkredi, dan lanwit de merkredi, eski zot gagn lord pou aret dimoun? Mo koz devan tou dimoun, mo ena enn seri de temwin. E nou koz avek misie Kavlesar ki ansarz de lastasion. Misie Kavlesar dir so parol, pa pe aret personn, fini deside. Parey, li repet seki finn deside avek Mister Rassen e Mister Beacon, DCP de lapolis. Fini par la mem. Nou kamarad Darren rantre, lavoka, so kamarad avoka, Bissessar inform mwa ki pou rant enn precautionary measure. Le precautionary measure pe rantre avek li sinp, pou dir ki pou fer li enn manifestasion an solo. Nou bouze. Nou pena okenn problem, nou lekip bouze. Lekip de Linion Pep Morisien, seki nou seksion de Camp Levieux e Plaisance bouze. Nou retourn ver nou plas isi, kot isi ti ena anmemtan lapres temwin, ti enn konferans de pres, e mwa mo ti dan lantisanm ki nou pe prepar nou semenn, setadir lakey di Premie Minis. Bann kamarad inform mwa ki vwala, ena enn problem, inn aret Darren. Ler aret Darren, mo rod lavoka, mo rod stasion, e set fwa si, inn aret Darren lor sarz ki enn manifestasion ki inn fer le 22. Vwala le problem. E mintnan, nou ale, mwa avek bann kamarad, nou dir nou kapav pas zis enn ti moman, parski informasion zot pe tir li depi Camp Levieux, pa amenn li Rose-Hill, pou pase pou kalme lasitiasion e pou dimann pou koz avek misie Beacon e lezot, parski se enn, zot pe renege lor lekel zot inn deside. Or, lasitiasion kan nou rant laba, lasitiasion inn fini sanze. Mister Rassen limem, li dir mwa pa pe konpran ki pe deroule, malgre tou so bonn volonte. E nou trouv lapolis pe pran Darren dan enn loto a viv alir pe ale. Lafoul ki koumans koste, aprann, e zot, bann dimoun ena li lor zot video, ki linn gagn bate, so linz ansanglante. Vwala, li sanz tou. Ler zot amenn li, nou rod swiv, koumans koz ek bann lezot avoka, amenn li kazern, e mwa sa moman la, parski nou pe koz nou involvement, sa moman la, mo ti ena osi dan lapromes ki mo pou devan a Radio Plus. Me mo'nn gard kontak avek tou bann kamarad e mo'nn ankouraz bann kamarad avoka, sirtou de lekip Avengers, d'être prezan. Answit, nou al o kazern santral. O kazern santral, li bon mo redir li pozeman isi. Koumansman mem, mo'nn dir misie Jangi, aret seki pe fer, parski ou pou met sa pei la a fe e a san. Kifer mo dir sa? Parski nou dir avan, sa san le souf, ena enn gro, gro problem, dimoun pe soufer, dimoun pa pe kapav manz enn de repa, dimoun pe konpran ki li pa pou kapav zwenn so mama koz li pa pe kapav pey lesans, pena travay, pa pe gagn nanye, e kan ou vizit bann landrwa de defavorize, ou santi li. Mo dir li sa pou fini tre, tre mal. Pe persiste pou pran lanket, e li bon ki mo prefer pa dir seki lor sa soz la, mo pou ekonom avek lemo, pou ki personn pa dir ki mo pe dir de soz ki kapav anvenim enn sitiasion alors ki nou pe dimann apez enn sitiasion. Li bon mo dir ankor enn fwa, ki a enn sertin moman tou bann avoka dir mwa, Rama pa bizin al dimande ankor. Mo dir bann kamarad, vizavi listwar de la Repiblik, nou ena enn devwar ki zot akonpagn mwa ankor enn fwa. Nou al get misie Jangi, nou met li devan so responsabilite, non selman so responsabilite antan ki DCP lor kontra, me osi so responsabilite vizavi lanasion morisienn e listwar. Mo dir li, seki ou pe fer, ou pe gard sa zenn om la pou nanye. Charge la, li napa tini. Lapolis ti fini promet, nou ena bann dimoun. Lord klerman vinn dan o. Lord klerman vinn de tre o. Donk, lerla ki nou rerantre, ki Darren, nou antan ki avoka, kan nou trouv disan, e la mo'nn pran pozision a sa moman la kom leading counsel, mo insiste ki amenn li a lopital, kifer, nou pa kapav kone ki kou li'nn gagne. Mo pa dokter, me kan trouv enn dimoun ena disan avek li, le devwar premie d'enn avoka, se donn li asistans medikal ki nou pena lexpertiz. E donk, sa inn fini sofer atraver li. E kan inn sofer atraver li, li bon nou dir, enn, nou fixe pou 8 er dimatin, e ant yer swar e, setadir ver 9 er edmi, 10 er, bann kamarad ena bann ler exak, nou res an negosiasion yer e se matin avek lapolis pou fer de sort ki kapav libere zordi, sinon nou ti pou enn lot Moris ki nou ti pou viv zordi. Kontigne, kontigne e kontigne. Se matin, mwa, mo'nn fini rant o kazern santral a 7 er 30 se matin. Malgre ki ena kamarad inn trouv mwa bann plas tre, tre, dan bann peti zer dimatin, nou la, a lastasion, nou la o kazern santral e lapolis pa ti ankor vini. Mo'nn koz avek bann o grade de lapolis, setadir, e mo dir le non san ki mo donn lakominikasion. Mo'nn koz avek Misie Beacon, mo'nn koz avek Misie Djangui, mo'nn koz avek Misie Ramlagan, an sarz de lanket. E mo'nn kontign pres le pwin ki bizin lase. Pa neseser pran statement, nou log. Answit, mo'nn et informe ki enn dernie, ki garanti mo done pa pou ena nanye. Mo dir, mo pa kapav donn okenn garanti ki pa pou ena nanye. Me garanti ki mo kapav done, se klerman pou ena enn koupaz lelektrisite dan le dinamik. Setadir, si ou ena enn vantilater, koup so kouran, lezel pou kontign bate, me se lafin. E se sa ki mo'nn dir sa. Premie, lot parti ki sertin ti group pou rod fer la, li pou diminie, li pou apeze, li pou arete. Donk, kan nou'nn gagn sa, nou'nn al get lakour. E lakour osi. Li bon mo dir tousala parski enn premie minis ki pa konn nanye, ki pa konpran nanye, ki kominal, ki rasis, pe rod fer sertin soz ki pena. Mo'nn al get le mazistra, mo'nn al get le prosekiter, mo dir nou fer vit avan ki lafoul amase pou ki nou kapav kalme tou zafer. Mo'nn kontign koz avek tou dimoun. Mo'nn al od ki kapav dir servi tou ladiskresion ki enn avoka kapav gagne avek prosekiter, avek le chief prosecutor, avek clerk, avek osi le mazistra ki'nn resevwar mwa, mo tousel o non, malgre ti ena tou lezavoka. Mo'nn demann lamem soz partou. E zot tou kone, mo'nn demann lamem soz pou apeze. Me malerezman, ti pou fini fer pli vit, bann inn bliye provizional. Zot bliye informasion mem, zot amenn dimoun. Donk, bann kamarad, vwala seki inn fer. Me mintnan, ki'nn arive? Le Premie Minis yer inn lase, nou ena lezot zafer pou fer. Me mo esper li, mo met enn poz, nou atann lindi, mardi, kan tou kalme, pou nou kapav fer bann zafer legalman pou Larepiblik konpran. Le Premie Minis, yer, sokan, depi Lenn, li fer enn deklarasion. Ki ladeklarasion li anvi met tou lor mo ledo, pena problem. Ki li anvi krwar ki momem inn fer tou, san ki li kone ki ti ena enn komision danket prezide par lansien ziz, lansien sef ziz Matadeen, e dan lekel zizman finn kase par Sik-Yuen e ot o nivo dapel Judicial Review, parski ti pe trouv mwa le don ki mo kapav anmemtan plizier plas. Deza, alepok, zot trouv mwa partou. Donk, mo dir ki le Premie Minis ti bizin omwin, ki ti bizin? Li tann dir ena problem dan pei. Enn, dir, silvouple, nou pou zwenn, nou pou konserte, e sirtou enn apel o kalm. E si enn dimoun inn tann li fer enn apel o kalm, petet mo ena lasurdite tanporer. Mo pa'nn tande, mwa, petet zot inn tande, me mo pa'nn tande. Donk, e enn Premie Minis ki pe invit an innuendo, invit indirekteman lezot dimoun pou fer enn derapaz kominal. Mo'nn koz avek bann, kouma mo dir zot, lematin, mo'nn koz avek boukou o grade de lapolis e lezot. E kan nou gagn sertin ransegnman, bann lapolis inn donn mwa sertin ransegnman. E kan nou gagn sertin ransegnman avek nou bann dimoun kat kwin, e kan nou gagn ransegnman avek bann sosiete kiltirel, sosio-kiltirel ki pe dir nou, ala sertin dimoun pe rod sey fer sertin kiksoz, inn pous mwa, inn pous nou a revinn devan nou biro politik pou pran enn desizion, le komite dakey. Ki ete le komite dakey? Le komite dakey, les mo dir li brievman. Nou pe dir le Premie Minis ki nou anvi akeyir li e met li devan bann fe. Le fe ki nou anvi met li, se ki lepep fin, lepep bizin manze, ena high prices, ena unreasonable high prices, pena kontrol de pri, ena wastage. And for reasons to be given in a letter, nou anvi akeyir li lor diferan ron. E dapre nou ransegnman, sertin dimoun ti pou abiye dan bann teni pou provok bann dimoun lor enn baz kominal e ti kapav terminn dan bann petet esafore ant nou ek sertin dimoun ki trouv dan bann organizasion fondamantal e ki Lil Moris bizin kone kouma pou zer sa. Nou'nn deside a linanimite pou napa fer demin, napa akeyir nou Premie Minis. Nou Premie Minis demin nou pa pou akeyir li, me selman sa pa ve dir ki nou pa pou fer bann aksion. Nou bann aksion se fer dan kwa? Tout manifestasion. E si zot get lorizinn mem de Linion Pep Morisien, si ou pran depi Wakasio avek bann konba kot bann kamarad inn partisipe, kan ou get Wakasio, kan ou get Port Louis, kan ou get tou diferan manifestasion ki nou'nn fer se dernie tan, pa'nn finn ena enn insidan raporte, pa'nn finn ena enn atak, pa'nn finn ena enn ros, pa'nn finn ena de propo, inn fer enn kantite, kantite manifestasion inn fer. Dan pe de tan, nou'nn fer pa. Sa lane la mem, nou'nn fer plizier manifestasion. Pa finn ena. E koman se fetil ki nou pou donn lasans a sertin ou sertenn de fer bann zafer alor ki zot pe gagn lord avek Premie Minis? E lematin, kan nou trouv seki finn arive Baie du Tombeau, pou mwa, pena dout, e mo redir li. Baie du Tombeau, seki finn arive, mo konn lasikolozi. E dayer, tou dimoun ki lir lor bann rayot ki ena atraver lemond, pou al trouve ki se preske zame ki ou trouv enn rayot koumanse 7 er dimatin, lematin. E donk, ki finn arive? Mo dir li, mo pez me mo. Se ki sertin dimoun pros di gouvernman inn al pey sertin bos dan bann landrwa, e bann zoke, ou kone kan dir zoke, se bann dimoun ki vann ladrog pou bann bos, fer zot avoy ros lor bann loto an vi de deklans, setadir bann loto ki sorti lenor e bis ki sorti lenor, pou deklans enn reaksion kominal. E kan nou trouv sa, nou azout sa. Nou azout avek yer, e ou get fim, se ki kouma sa dimoun ki koumans avoy premie kout pwin lor SSU, e answit ki pa trouv li ditou apre, ki maske, ki ale, kan nou get sa bann informasion la, nou dir la, ena kiksoz ki kapav fer e pier li lor nou, donn enn sans o Premie Minis ek so gouvernman pouri, moribon e kominal, pli grav pou lepei, pli grav ki tou, fer li donn li enn sans pou kre enn bagar kominal, e kan li kre enn bagar kominal, se osi donn li lasans pou met leta dirzans, dayer inn deza ranvway eleksion e fer dot soz ankor. Nou pa le donn li. Ninport ki derapaz kominal ki vini, la nouvel zenerasion pou soufer sa pou 10 a 15 an, alor ki Linion Pep Morisien koz enn sel lepep, enn sel nasion, li koz le metisaz, li koz enn langaz non selman pena frontier ant imin, e nou koz enn sel mond, laplanet ble. Nou ranvway nou manifestasion kont le Premie Minis. Eski nou fer li sa semenn la? Nou gard enn dat, me nou pa pou kominik li, rezon ki fer nou anvi lesoz kalme. Nou pa kapav dir nou ranvwaye, apre sa nou trouv 4 zour, lesoz pa ankor kalme partou. Eski nou ede ankor pou kalme lesoz? Wi. Yer, mo dimann bann lapolis, e dayer se larezon ki fer lapolis pe koz ar nou. Le Special Mobile Force, konsian, dayer nou pran foto, la Special Mobile Force, konsian ki kan zot ti dan Camp Levier, ki gras avek nou, ki lesoz inn kalme, lezenn inn koumans, lamazorite de zenn, mo pa dir in toto, inn rekile, inn rant lakaz e inn amenn seki inn amenn. La, lapel ki nou fer, enn, nou dir nou ranvwaye nou, me lapel ki nou fer a tou bann rezion, redir, nou fer enn lapel a tou, ki pena okenn derapaz, okenn lager. Seki nou, nou pe rode, nou pe rod enn manifestasion pou fer sa gouvernman la ale dan lape e fer li kit le gouvernman ale. Donk, nou ena pou organiz nou plis, me organiz nou dan enn fason plis disipline, pa tom dan piez de se gouvernman e osi de bann apranti sorsie. Se sa ki nou anvi fer. Eski nou pe dir dimoun aret manifeste? Non, nou pe dir dimoun manifeste, kontign manifeste e manifeste dapre lalwa. Eski nou pou dir dimoun pa organiz zot? Non, nou pe dir dimoun organiz zot plis ki zame. Eski nou pe dir bann asosiasion de koumans organize? Wi. Eski nou pe dir bann sindika organize? Wi. Eski nou dimann tou dimoun ki anvi so gouvernman sanz so bann diferan pri? Nou pe dir zot tou marye pike pou fors le gouvernman sanz so pri. E ki pri ki bizin sanze? Premie pri ki bizin sanze, se sanz pri lesans, e sanz li drastikman. Tir tou so bann allowance e taxation ki kole avek li. Eski pou ena problem, dot problem? Wi, parski kan ou tir larzan, nou konsian ki pou ena dot problem. Me omwin, li pou bann sanzman avek sunset clause. Ki ete sunset clause? Sunset clause, se bann clause ki aplike pandan enn sertin tan, permetan ki lepep respire, permetan ki anmemtan le Covid pase, permetan ki lager termine e ki apre sa, lepep kapav respire. E ki bann propozision ki nou ena, nou dir ou ti an Inn, Misie le Premie Minis. Nou pa pe dir ou koz konstriksion laba, Misie le Premie Minis. Koz konstriksion lopital. Seki nou pe dir ou, aranz avek Lenn pou omwin 15 a 16 diferan tip de medikaman e azoute a sela kous pou ki nou gagn li atraver State Trading Corporation pou sa period de 2 an la. Wi, li pou ena bann konsekans lor bann lafarmasi pou kriye. Me de lot kote, ou pans a lanasion morisienn. De lot kote, nou dimann enn seri lezot propozision. Par exanp, ki nou koze, nou koz lor Sun Cooker ki deza existe an Inn e ki nou dir li, e ki ou trouv ninport kisannla ki al lor sit Bharat Go Green, kone an Inn inn fer li, an Amerik inn fer li, e li pa depas 20 000 roupi, e kan li pa depas 20 000 roupi, e ou pa pe vinn depandan lor gaz, ou depandan lesoley ki Lil Moris ena li 365 zour lor 365 zour. Mem si nou ena nou letan lapli plis plivie kouma nou gagne, li osi efikas kouma inn trouv li dan le sid Dezetazini. Donk, sa bann zafer la marse, e sa propozision la ki nou ti dir gouvernman ale. Nou ena enn seri de propozision dan se sans, e se pou sa ki nou dir le Premie Minis, ou pa pe etidie dot. Lot mintnan, lor poul, et cetera, nou ena enn seri de soz. E dan bann kamarad zournalis, mo remersie zot pou zot prezans, e nou fer enn EPQ, Extra Parliamentary Question, inikman lor kou de lavi, ki nou pou rann piblik, pa'nn resi rann li piblik avek bann evennman, pou rann piblik demin, e dan bann kestion la, ena repons a sertenn propozision ki pou vinn plis de lavan ankor kan Linion Pep Morisien vini avek seki nou apel nou budget, alternative budget speech, ki pou fer dan biento, bann kamarad pou anons li dan konferans de pres, me mwa, mo sinpleman dir ki li pe vinn bien pli vit ki avan pou montre lafors de propozision ki Linion Pep Morisien. Vwala lasitiasion kouma ete, vwala kifer nou fer nou biro politik, vwala kifer nou tenir enn pwin de pres, e vwala kifer nou redir dimoun ankor lor kalm, fer enn apel o kalm, respekte sakenn so prosin, pa tom dan piez kominal, pa tom dan piez detrwa dimoun. Aster, lor seki le Premie Minis pe dir mwa, mo dir enn sel zafer. Ou'nn anvi atak mwa. Mersi. An atakan, an m'atakan, le Premie Minis limem inn elve Linion Pep Morisien. Li'nn fer konpran klerman ki Linion Pep Morisien ki osi aktif, seki nou apel dan bann zone riral ki irbin, li konsian ki nou pe morde parski pena inikman enn kominote kot nou. Nou tou metise, nou tou krwar dan lom, nou pa bloke kouma li lor bann baz kominal. E donk, inn atak nou avan mem lor la. Mo dir le Premie Minis, san okenn pretansion, ou kontan koz boukou. Ou kontan dir bann kantite zafer swadizan ou pe fer. Lor ou latak ki ou'nn fer, e lor lezot, bien lontan mo ti kontan ki ou koze, ou atak mwa enn kou. Mo dimann ou mintnan enn fas a fas, parski dan fas a fas la, nou pou pran laspe ki ou pe kritike. Nou pou pran laspe lekonomi, nou pou pran laspe konstitision, nou pou pran laspe law and order, nou pou pran laspe ki ou ti fer lanket dan lafer Kistnen, ki lor lafer Moniarak, lor lafer Kanakia, lor lafer Permes, lor lafer Marcelin Imbert e konbien dot. Nou pou pran osi lor ou minis Sawmynaden. Nou pou pran osi lor ou minis, seki nou apel le minis de lekonomi. Nou pou pran osi lor gaspiyaz ki finn ena dan sa dernie 3 mwa la, e nomb de vizit ki finn ena e ki finn raporte. E ki bann gaspiyaz ki nou pe koze? Nou pe koz gaspiyaz de tou dimoun kone, Dubai, Expo, Expo. Nou pou koz osi bann vizit ki finn ale. Imazinn ou ki avek lign de kredi, Moris inn al Lenn, e kan inn al Lenn pou al pran nou avion, nou amenn 12 dimoun pou al pran enn avion lor lign de kredi. E le Premie Minis, so barat ki inn al Lenn, mama, ki le gete kantite larzan, bizin kone ki'nn depanse. E nou pou vinn ek bann kestion avek nou bann kamarad an Enn, ki nou pou gagn bann informasion ek sertenn pres, e mo espere li paret, se ki inn organiz sa fiesta. Ki group ki finn organize? Kot larzan la sorti? Ki bann dimoun inn peye? Eski bann dimoun vinn par zot mem? Ou kone, an Enn, ena enn zafer, rent a train, rent a mob. E donk, bann dimoun pou gagn informasion. Donk, vwala seki nou ena pou dir. Nou remersi lapres, mo espere mo'nn kouver le maximum. Si mo pa'nn kouver tou, bann kamarad va poz mwa kestion. Mo ti abilite zordi par le biro politik pou vinn koz lor sa tem la, sa tem an partikilie la. E mo redir zot sa fas a fas la, mo atann sa avek inpasians. E pa neseser donn mwa, dir mwa, donn mwa dele, donn mwa warning, dan konbien zour li pou ete. Si le Premie Minis li le demin mem, nou va fer li, ninport ki ler, nou prezan, plas kot li le, e selman devan lapres. Mersi, ami de lapres, madmwazel, mesie, si ena kestion, biensir, e si li dan mo kapasite de reponn, mo pou reponn. Eski ou inn etone par la reaksion di piblik kan ou ti dan Port Louis, sa kantite dimoun la ti pe atann ou, ki ti pou gagn sa kantite kan ou gagn nouvel ki sa aktivis inn arete? Nou konsian, se sa ki nou dir merkredi, me merkredi, si bann kamarad konsian, letan nou al zwenn lapolis, mo dir lapolis, la ou pe trouv 300, 400 dimoun, nek atann enn ti moman, li pou vinn 1000, 2000 devan lastasion de polis. Kifer? Se parski noumem, le nonb dapel ki nou pe gagne, nou santi ki problem la ete. E yer swar mem, ler nou pas dan, yer swar, 1 er, 2 er dimatin, ler nou dan Camp Levier, ler pe dir dimoun rant lakaz, me partou, bann zenn lor semin, partou. Partou. E donk, nou pe atann seki devan kazern yer. Ou kone, ena enn zafer ki finn ena osi yer. Dimoun, kan inn kone nou'nn ale, ena dimoun panse ki nou pou ale, li pou sorti yer. E donk, si dimoun ti panse Brem ti pou reste, lamanifestasion ki finn fer spontane devan kazern ti pou ogmante par boukou. E sa lokazion la, mo remersi kamarad Raouf Khodabaccus ki a mo gos, lextrem gos, lor premie ranze, ki inn zwe enn gran rol pou kalme bann dimoun e fer bann dimoun konpran kot le problem ete. Le problem, se pa, li enn problem kominal, li enn problem kler e net. Donk, vwala. Donk, si pena kestion, mo trouv lapli pe vini. Mo remersi zot tou e a la prosenn fwa, si Die le veut.